IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Manamnama may muntara ti solar light iti paset ti airport road dito Ciudad Kilawag. Segon kan District Engineer Glenn Miguel, iti Department of Public Works and Highways First District Engineering Office umabot iti 2 milyon na pisos ti balor ti naso a proyekto wenno ti panaka-establisar ti silaw iti kalsada. Inlalawag na, dahil ikat kasapulan, one of the item laong, gabuta saan na mabalin nga ti laong pan nakaimuntar ti solar lights ti proyekto, nadikat kasapulan nga dahil ti sabali pa may rapin na a proyekto Ditoy. Inay ni Miguel, dahil ikat posible amalpasa, kareto yung matlaong atawon 2026. May naig itiray toy dakla tulong ti solar lights sa kunana, tapno Mapasilawan, wenno agbalin ang nalawag dagiti kalsada, ken tapno makaliklik iti aksidente ti kalsada. Para iti IFM News, Idol Bernadette Toledo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.